Ото биһиэхэ нэһилиэкпитигэр 577 киһи вакцина ылыахтаах. Ол онтон 107 киһитэ билигин бүгүҥҥү күн туругунан ылан тураллар. Ити сүүрбэччэ бырыһыан буолабыт. Билигин даҕаны оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ ыҥырыыны ыыта сылдьабыт. Бары бэлиги курдук оттон билигин бу хамсыктан көмүскэнэрбит диэн вакцина ылыытара диэн буолар. Ону оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ быһааран этэбит, ыҥырабыт. Дьон ону оттон өйдөөн билигин хуруттаран эрэр хамаҕатык. Уонна вакцинаттан киһи бастатан туран доруобуйата буоллаа дии. Ол доруобуйатын харыстанарбытыгар билигин бу прививканан эрэ биһиги көмүскэнэр кыахтаахпыт бу хамсыктан. Мин буоллаҕына бэйэм бу кулун тутар хаҕана ылбытым. Туох даҕаны оннук улахан побочнай маннык туох өрүтэ суох этэ. Кыратык температура тахсыбыта. То ити ханнык баар вакцина ыллаххына инник дьайар. Ол иһин киһи куттаммакка эрэ ылыан наада диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ ыҥырыыны тарҕатабыт уонна өссө даҕаны бу Саха сирин олохтоохторун бука барыгытын ыҥырабын. Вакцината ылыаххайын, дьоммутун-сэргэбитин харыстыаххайын, чугас дьоммутун бу харыстааммыт хамсык тарҕамматын туһугар бука бары саха дьоно хайыахпытын наада, үлэлэһиэхпитин наада уонна бары вакцина ыллахпытына туохпут дьон-сэргэ көмүскэллээх буолуо этэ диэн бу хамсыктан.